Нохчо къиза хир вац, куралла а, сонталла а хийра ю цунна. Доьллачуьнца хьесталуш, эшначун тӀечӀагӀъеш, мацвелча воьлхуш, луьйш, воьлуш хир вац нохчо. Иза гуттар а цхьана эшарехь, собаре а, гӀиллакхе а, къинхетаме хир ву Дала мел кхоьллинчу хӀуманца. Нохчо нийсо езаш, нийсо лоруш, нийсонца вехаш хир ву, цхьана а тайпаца харцо лур яц нохчочо, шега а, я кхечуьнга а кхийдош йолу. Нохчо цӀа майралла, цӀа кӀиллолла дуьйш вац, иза даим ву доьналла долуш. Нохчо дов лоьхуш вац, я дов оьшуш вац, амма ца хилча са далахь, дов дан а, дов лело а цуьнан шеца нийса довхо веза. Шен деца нийса да а волуш, ненаца нийса нана а йолуш, ворхӀе де а, бархӀе нена а бийца кхерч, яккха цӀе а йолуш. Нохчочо шех санна жоп ло шен дех, ненах, вешах, йишах, шен тайпанах, тукхамах. Нохчо Делах кхоьруш ву, шалхо ца йовзу цунна. Нохчо чохь а, арахь а ша-шина гергахь ву, цӀена а, оьзда а. Нохчо комаьрша ву, цуьнца хьагӀ, гамо, жахьтал яц. ХӀаъан буьйранах пхьор, пуьра а деш вех ву нохчо. Иза цкъа а хир вац сагӀа доьхуш. Нохчочун йоӀ, йиша, зуда галъяла амал дац, иза хила йиш йолуш хӀума а дац. Сий, эхь, бехк, яхь, ийман, собар нохчочун коьрта билгалонаш.